Kardom, neli Karbi abirta thanbang There Chesong Teron, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Ingdeng hini Karo amahang kethek arni katalon. Kheroni Provincial High School along Gunotsav padoponbomlo. Diphu rongsopi Hatput Simplex Company pen kaselam pon atovarpi nonpu anta patangte. Non birta angton pen arju-ik tha. Ingdeng hini Karbi Anglong Rong Asar Amei Jangmi niphai pho arni porphai kep ra achitim apor pen Rangsina Sarpo Auditorium Hall, Lorulangso Diphu along mahang kethek arni katalon pon abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Jangmi niphai pho arni porphai kep ra achitim apor pen Rangsina Sarpo Auditorium Hall, Lorulangso, Diphu along Karbi Anglong Rong Asar Amei ingdeng hini amahang kethek arni talon pon. Karo ameiphu Ram Terang pen lama kangthur pon along kongchunbang Dhonsing Ronghang pen lama kangthur along cherapdun. Neli Karbi atum ke pini penap pen le rong keseng kali, ha iru kasem kedo pensi bang rong nangsenglo. Rong nangseng det pen te rong nangsepo si rong nangsenglo. Laso ateng pen vangbom vangbomsi non aphi an bang, non anta Karbi atum abangke rong asar pu kedo. Adap porphai kep apor pen Hemphu Mukrang Rasinja lapen Arnam pharo aphan Karo asong pen Arnam aphan ahirjume kelongji aphan ardom ardi pon. Laso aphi anerlo porphai krehini apor malom pen Karo rat ameipi ta padopon pusi birta longpon. West Karbi Anglong District along ta Gunotsav padoponbomlo. Kheroni Provincial High School kacharlidun a-osomar atum aning arong pen school kedun rinti pusi birta long. Kheroni Provincialized High School along bangpho, pedet, pedet. Kheroni Provincialized High School along bang pharo throk sose lo kacharli a-osomar atum do. Gunotsav kecheng arni adap apor pen lo kacharli a-osomar atum apor ateng pen school ahem an palesi mesen pen assembly padopon lapen ongdung asai along lo kacharli a-osomar atum school akam along cherapdun rinti pusi kahumri dam abangpi pen KAT News Channel apherangke angno pachinipon. পঢ়িব লাগে, কিবা কৰিব লাগে, চবে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে। আগতেতো কৰা নাছিল। আমাৰ হাইস্কুলত আগত মহোদয়ৰ বাণীয়েও কোৱা নাছিল, এতিয়া গুণ উৎসৱ হ'ব বুলি কৈ কিনে কোৱা হৈছিল। কোৱা হৈছে, সেইবাবে ময়ো ভাবোঁ যে এইটো গুণ উৎসৱ সদায় বছৰে হওক, ভালে হওক। আৰু যে তোমালোকক ক্লাছ 9 আৰু ক্লাছ 10ক সামৰি লোৱা নাই গুণোৎসৱত, কি কোৱা? ক্লাছ 9, ক্লাছ 10ক সামৰি ল'ব লাগিছিল, কাৰণ আমিও দিব বিচাৰোঁ। গুণ উৎসৱত আমিও এক্সাম কৰিব। মই এতিয়া আপোনাৰ যিখিনি ৰান্ধনীশাল আছে, সেইখিনি মই চালোঁ, মিড ডে মিলৰখিনি চালোঁ, তাৰপিছত ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰখিনি মই চালোঁ, আৰু ক্লিনলিনেছ চালোঁ। তাৰপিছত লাইব্ৰেৰীৰ যিখিনি তেওঁলোকে কাম কৰিছে, কিমানখিনি ষ্টুডেণ্ট আহিছে বা তেওঁলোকে কিমান কিতাপ তেওঁলোকে লৈ গৈছে পঢ়িবলৈ, সেইখিনি মই পৰ্যবেক্ষণ কৰিছোঁ। আৰু বৰ্তমান মই এতিয়া মিড ডে মিলৰ এই কথাখিনি আৰু যিহেতু তেওঁলোকৰ এটা কমিটি আছে, সেই কমিটিৰ মেম্বাৰবিলাকৰ লগত মই বৰ্তমান কথা পাতি আছোঁ। Diphu Manja lapen Diphu Lumding adak kacheleng atovarpi Simplex Company atum pen nonpu anta kaselam kepatangtedet ajok Diphu rongsopi kedo arat atum kacheleng aphan kesung kachetong nang rinti. Ningkan throk aphrang pen Simplex Company atum Diphu Manja lapen Diphu Lumding kacheleng atovarpi keklem pon nonpu anta kapatangtedet aputhak ta non malom arve kejang kachimit medet pen rongsopi kedo arat atum kedam kevang aphan thedung kasiksak kachetong nang. সেইকাৰণে তেওঁলোকক কৈও কোনো লাভ নোহোৱা হৈছে। তাৰ আগতেও এজন MLA ছাৰহঁতে মনিটৰিং কৰি আছিলে ৰাস্তা, মই MLA office ওচৰতো মই কৈছোঁ যে ছাৰ, সেইখিনি তেওঁলোকে এনেকুৱা পেলাই দিয়ে, কামকেইটা নকৰে। লাগিলে কামটো পিছত কৰক, যেতিয়া কাম কৰিব সেইখিনি এক সপ্তাহ। Member Hostel Police Point adung kedo Ashok Gupta pen kedamtang Jangmi niphai kethom arni Diphu Town Outpost along FIR pidamsi Jangmi niphai pho arni pherangke atum aphan bangso alam pachini pon. Lapen la-anchot ta kali culvert, dolong lapen drain kaselam adim along longle kangrai ajok phere meme an pinlo. Pinpur dam me ili Karbi atum pen masap o ta lam ningjedun abang ave. Karbi Anglong hamphang asong ke-ongdung atum ta langdunding pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. Assam Education asaikam pen Assam alongri a-district along Gunotsav kepadoponji along West Karbi Anglong ta Gunotsav ajaimek along keparlo pon ajok Baithalangso Umru Govt Primary School along ta Gunotsav padoponbomlo. School chengche aphrang adap apor pen Baithalangso MLA Doctor Mansing Rongpi pen school ahem adung kedo tube well, ketun kedang adim, desk bench, table lapen barpi barso kachiti adim bithe kelang chari pon padodet aphi school kethan apor ahut thanbang atum osomar atum aphan lo kethan heihui sitame lang charidun. চন 1930 চনত যিটো স্থাপিত কৰা মানে বিদ্যালয়, এইটো আচলতে মানে ভাল জেগাত এতিয়া মানে মাটি মানে খাই কামোৰাৰ কাৰণে ইমান লগা নাই। সেই সময়ত মানে ভাল জেগা ইয়াতে বিচাৰি ল'ব লাগিছিলে, কিন্তু মানে এতিয়া যিটো আছে এইটোৱে সীমিত মাটি দিহে মানে এইটো এতিয়া চলি থাকিব লাগিব। Lapen thanbang atum lo kethan kechokche kelele along sitame MLA ahin pen kepakengdun abirta longdun. West Karbi Anglong District Kheroni angkang sai ketiki arat atum jasemet ke gehu katiki atum arve kejang kachimit mepin ajok rot longle lapen pangrum longle angko pensi thulaplo pusi birta nangle. Nikep sose arve kavecheng ajok Kheroni angkang Mailo Lamsakhan Nawaibil Menmeji pen chenglok ongdung adim chiri pharo nerkep sose gehu katiki atum pangrum longle aphrang pen arve nangkele rok ajok kanahok thepiklo. Gehu kerotji apor ahut chit arve kejang ajok thulaplo lapen arong vangplanlo. Kheroni along kedo agriculture asaikam pen gehu katiki atum aphan kesung alam arjulongsi adim along an humridam. Lapen bangso gehu katiki kanahok atum aphan an Kheroni agriculture asaikam along report kachepidamji aphan gehu katiki arat atum aphan pachini tekang. Lo Kheroni pen chenglok Lamsakhan, Mailo, Nobaibil lapen Nogharawa, Bagisadubi, Tilha Bosti, laheihui arong along ke aningkanvang sitame gehu kheti keklem mepikpik. Seta pining aningkanvang ke pini pen nikep aphrang pen arve kejang pen ajok agehu rotre akosi arong vanglaplo lapen akheti along pen uthai longledetlo. Lasi lahai atum apharo pharo akheti mate asuri suri bigha abang ke nukson etlo. Lasi latum ko-ansi kanukson ma ladak rat atum ta do, rat atum neli chiniji ingtung. सरकार के जौन देई कुछ तौन एक मदद लोन करी, जेकर जौन करी, मदद मदद करी, करी। तौन सरकार अब एकर, हम लोग तो एकर तो पैसा सरकार खाली देला, सोची तो, और दूसर का देई? तो मदद इस करी वो तरह, चाहे के कुछ ओकर अपन उपाय चली तो कुछ मदद करबे तो न करी। इस এনেই আমি খেৰণি circle, ADO circle বুলি আছে। আঠটা এলেকা আছে, আঠটা এলেকাৰ ভিতৰত আমাৰ এনে একদম লামচাক মানে এইটো প্ৰায় গোটেই এৰিয়া ল'লেতো এনে হ'ব প্ৰায় 700-800 বিঘামান হ'ব। 700-800 বিঘামান। আপোনাৰ আমাৰ এলেকাত? মোৰ খেৰণি চাৰিআলি এলেকাত। খেৰণি চাৰিআলি এলেকাত। Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, like bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.